Dzień dobry, ziomeczki, ziomale, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku. Jesteśmy jeszcze w miejscowości Mainz. W sumie już jesteśmy po śniadaniu, jeszcze drobne zakupy tutaj dokonujemy właśnie w Lidlu na drogę. Dzisiaj do przejścia około 17 km, a wybieramy się do miejscowości Heidesheim. No taki krótki odcinek trzeba przejść, taki jest zaznaczony na mapie, więc taki idziemy. Mamy na dzisiaj nocleg, na niedzielę jeszcze noclegu nie mamy. Chciałem bardzo serdecznie ze swojej i z Natalii strony podziękować jeszcze raz panu Mieciowi z tego miejsca, gdzie się zatrzymywaliśmy, za to, że tak gościnnie zostaliśmy tam przyjęci, pani Grażynce i wszystkim innym. A pan Mieciu dzisiaj jeszcze nam zrobił kawy, dał ciasta, zrobił kanapkę na drogę. Naprawdę wspaniały człowiek, którego serdecznie pozdrawiamy i życzymy dużo zdrówka. No i co? Zaczynamy odcinek. Taka ciekawostka. Jest bus, tutaj stoi taki na światłach i nazywa się Black Tusk, czarny Tusk. Dobre, a my autobusem numer 65 właśnie podjeżdżamy z powrotem na szlak Jakubowy tutaj właśnie w Mainz i stamtąd już idziemy dalej z buta, kontynuujemy naszą wyprawę. Patrzcie, ziomeczki, zaufalibyście takiemu typowi? Jakoś dziwnie mu tak z oczu patrzy, nie? Niektórzy nawet przyozdabiają sobie balkony w Niemczech na mistrzostwa. Pierwsza taka dekoracja, która się nawinęła, którą mogłem zobaczyć, ale przed chwilą też szli kibice. Gdzieś pewnie kierowali się do Frankfurtu, bo we Frankfurcie będzie przecież mecz i to nie jeden. Nie mogłem nie przejść obojętnie wobec takiego klasyka, żeby wam go pokazać. Zobaczcie sobie, obejrzyjcie, jak fajne jest to autko. I jest to Volvo 480 Turbo. No te światła z przodu na mnie wywierają największe wrażenie. Jeszcze nie widziałem takiego Volvo jak to, żeby miało światła jak Ferrari. A tu z boku stoi kolejny klasyk obok czerwonego Volvo Ferrari, tak można powiedzieć. Jaki to jest model? No, ciężko powiedzieć, mimo że wy wiecie, to piszcie w komentarzach. Jeszcze zajrzymy sobie do środka tak troszeczkę tutaj, o. No ja nie mogę przechodzić obojętnie obok takich pięknych, klasycznych samochodów. Aż tak się na nich nie znam, ale to mi się podoba. Jest taki spory, męski samochód. Robimy sobie przerwę na przystanku autobusowym. Zaraz wchodzimy w park, a ja tutaj już odpakowuję kanapkę od pana Miecia. Już się nie mogę doczekać, bo chcę zobaczyć, jak ona wygląda w środku, bo pan mi powiedział, że przygotował, o, jeszcze dał też taką czekoladę. Natalia dostała czekoladę z Chili. No i powiedział, że przygotowuje właśnie mięso z własnego przepisu. No stójże, cholero jedna. Już rozpakowujemy. Zobaczmy, cóż to takiego jest w środku. A no patrzcie, boczek. I próbujemy to czym prędzej. To kanapki w dłoń. I jeszcze chleb posmarowany masłem. Masło i boczek razem w chlebie, kanapka idealnie współgra. Żarłok. Aż mi kawałek chleba spadło, ale ważne, że boczek nie spadł. Panie Mieciu, pyszne, naprawdę bardzo dobre. Dziękuję. Jaka fajna fontanna się pojawiła na naszej drodze. A mamy piękny dzień. Naprawdę mamy piękny dzień do spacerowania.
aż bym się poszedł tam z chęcią wykąpać. Czuć bryzę nawet tego świeżego powiewu, tej wody tutaj czuję na twarzy. I kolejny wóz, stara renówka. No czegoś takiego auta to ja jeszcze w życiu nie widziałem. Renault 4 F6. A jak wygląda w środku? A tak. Bardzo dużo dzisiaj aut na swojej drodze spotykam. Zrobiliśmy sobie przystanek na lunch, taka pizza wegetariańska i do tego wlatuje makaron spaghetti z domowym sosem pomidorowym, trochę sera i woda gazowana. Jakie zajebiste graffiti. Przechodzimy pod torami i patrzcie na tego tutaj Grincha ze złotym zębem i z magicznym grzybem. Jest i żaba tak samo magiczna. Kiedyś była taka historia, że dwóch typów gdzieś w Ameryce Południowej pojechało, bo wiedzieli, że są jakieś takie żaby, że jak się je poliże, no to one dają taką mocną fazę, nie? No i złapali tą żabkę, polizali, no i jakiś czas później nie było ich, bo się okazało, że złapali złą żabę, polizali złą żabę, no i co? Kopnęli w kalendarz. Dotarliśmy nad rzekę Ren. Jest tu parę stateczków takich turystycznych, ale jest też i taki małej wielkości chyba gazownik. A to co? Tu chyba też jakiś paliwowiec może płynie. Którędy? Tędy mamy iść, nie? To pójdziemy przy brzegu w sumie. Ale muszę przyznać, rzeka Ren spora. Trochę to wygląda stąd jak jakieś jezioro. No ale jest spora, tam to widać zresztą, w tamtą stronę nawet. No i jesteśmy na miejscu, pensjonat. Nasze miejsce dzisiejsze docelowe. A miejsce nazywa się Gasthof Rozenek. Tak wygląda pokój noclegowy na dzisiaj. Wybaczcie delikatny bałagan, ale już rozłożyliśmy trochę gratów. O, jest jeszcze umywalka. No i ja zaraz zabiorę się za tą czekoladę. Natalia pójdzie do sklepu ogarnąć jakieś produkty na jutro, bo jutro tradycyjnie niedziela i trzeba się zaopatrzyć jakoś dobrze. No i jakąś kanapkę może jeszcze dzisiaj zjeść na kolację, żeby coś na śniadanie było. A ja w tym czasie zabiorę się do pracy. Trzeba laptopa odpalić i porobić parę rzeczy. Dzień dobry, witam serdecznie. Dzień kolejny, 16 czerwiec. Jaki plan jest na dzisiaj? A otóż, proszę Państwa, plan jest taki, że idziemy do miejscowości Bingen z miejscowości Heidesheim, w której znajdujemy się obecnie i jest niedziela. Dzisiaj podjęta została decyzja, w sumie wczoraj, że zostajemy w tym miejscu dzisiaj, co jesteśmy 2 dni. Idziemy z bucika, normalnie szlakiem, do miejscowości Bingen i tam ukończymy na dzisiaj szlak i wracamy się z powrotem pociągiem na nocleg do miejscowości, w której jesteśmy. Jutro zaś rano wsiadamy w pociąg, lecimy do Bingen, czyli znowu do przodu, tam gdzie dzisiaj właśnie dojdziemy. No i stamtąd będziemy zaczynać szlak, ale będzie już znacznie lepiej. Będzie fajnie, bo będzie łatwiejsza możliwość znalezienia noclegu na jutro. Z tego względu, że już jest nowy tydzień, poniedziałek i łatwiej się będzie wszędzie dodzwonić, z kimś pogadać i po prostu ogarnąć spanie. Lecimy do Bingen. Tam jest jakiś fajny zameczek, który zamierzam dzisiaj sfilmować właśnie z drona i mam nadzieję, że pogoda będzie ku temu sprzyjać. Siedzi sobie gołąb na kablu, który jest podłączony do trakcji kolejowej, ale nic mu się nie dzieje. Uważaj na siebie, ziomuś. Bardzo ładny ratusz w miejscowości Heidesheim, z której właśnie wychodzimy. Znaleźliśmy miejscówkę, gdzie weźmiemy pieczątkę. A gdzie jest klucz? A tu wisi.
Trzeba kolejne zagadki rozwiązywać po drodze. Otwieramy i jest. Proszę, komu, bo idę do domu. No. O, Natalia już ma nową książkę. A ja zacznę ją chyba dzisiaj lub jutro. No moja jest trochę taka, powiedziałbym, wyświechtana delikatnie, ale to przez to, że dużo przeżyła. O, i tutaj w to miejsce walniemy pieczątkę i zacznę nową dzisiaj. Proszę mi też zrobić. A możesz mieć jeszcze jedna, ci się jeszcze zmieści. A może jeszcze jedna się zmieści? I proszę szanować mój paszport. O. I zmieścić się tu jeszcze jedna. No pięknie. Robotę na poczcie już masz. No. Tak wygląda mój paszport pielgrzyma. Cały zapełniony, jeszcze zostały 2. No i mamy problem. Zaczęły się błota i tam dalej wygląda na to, że za zakrętem już jest więcej tej wody na całej trasie i to widać, jak tam woda napieprza i jest minimum po kolana wody albo i więcej. Także trzeba chyba się tutaj będzie wycofać. Trafiliśmy na tereny zalewowe, nic nie idzie zrobić i trzeba się wrócić do miasta i prawdopodobnie trzeba będzie jakąś główną ulicą się przemieszczać, bo tędy nie da rady przejść. Po prostu rzeka tak wylała, że nie ma szans na to, żeby jakoś dotrzeć tędy. Chodzący dywan. I co? I znaleźć musimy też jakieś miejsce na lunch. Zaczyna padać, a ja nie zabrałem ze sobą kurtki przeciwdeszczowej. Miałem ją naszykowaną, żeby tylko wrzucić do plecaka. No ale zapomniałem tego zrobić. No zdarza się. A nie chcę za bardzo zmoknąć, żeby później nie zachorować. No ale zrobimy co w naszej mocy, żeby teraz się udało. No do celu nam zostało, nawigacja pokazuje jakieś 4,5 km, coś takiego. No to kombinujemy, szukamy i się przemieszczamy. Jakby ktoś był głodny po drodze, może sobie za 2 euro 400 gram wiśni zakupić. I mamy tutaj w takich oto woreczkach i można się pożywić zawsze. No 2 euro za taki woreczek, spoko cena. Zobaczcie, jak ktoś fajnie wymyślił i udekorował ścianę dworca 1913-1961 Bahnhof Kempten. Jakie to jest ładne. Przyozdabianie właśnie budynków bardzo, ale to bardzo mi się spodobało i nadaje temu takiej świeżości, aż chce się podróżować, chce się wsiąść do takiego pociągu. No sam bym takim pociągiem się przejechał. Jest i miejscowość Bingen, 20 km za nami, a do centrum zostało 2 km i tam będzie na pewno coś do jedzenia, coś godnego, wartego uwagi. Kochani, wymyśliłem na dzisiejszy lunch taką oto restaurację na wodzie, na statku. Zachodzimy, podobno dobre jedzenie tu serwują. I zaprosiłem moją piękną dziewczynę na lunch. Chodź, kochanie, bo pada, a nie chcemy zmoknąć. Gdzieś tutaj musi być wejście. O, i nawet skutery wodne stoją. Można się gdzieś przepłynąć. Chodzi w ciebie jakaś francuska. Chodź. Nie wiem, którędy, ale chyba tędy. No na pokładzie na zewnątrz raczej nie zjemy. No to nie, tu nie jest wejście. Gdzieś na dole. Pomyłka. Halo. A, tu się wchodzi. Dobre było? O, i jesteśmy w środku i siądziemy sobie przy oknie z widokiem. Nie ma ludzi i to bardzo dobrze, bo będzie cicho i spokojnie. Tutaj może być? To siadamy. A na lunch mamy coś takiego, to się nazywa kombinazione, jakaś kombinacja różnych makaronów takich zapiekanych z serem. Zamówiłem sałatkę tradycyjnie, żeby pogonić te wszystkie mięsa, moje mięsa sznycla, takiego, żeby pogonić sałatką, no bo też frytki są. A ja lubię sałatki i to jeszcze widzę, że jakiś fajny ziołowy dressing jest. Także życzę nam i wam smacznego, bo na pewno jak oglądacie, to jesteście głodni. Jedzenie było bardzo pyszne i przyszedł czas na
kawałek ciekawej historii związanej właśnie tutaj z Bingen i okolicami. Słuchajcie, ogólnie nazwa Bingen pochodzi z celtyckiego i oznacza dziurę w skale. I był sobie jeden taki ziomek tutaj, taki władca, biskup Hatmoto II. Miał numer 2. I słuchajcie, on był tak wredny dla tych swoich ludzi, ciemiężył ich strasznie, ale postanowił, że cena zboża pójdzie do góry i zrobi sobie monopol. No i zrobiło się nagle bardzo drogo dla tych lokalnych tutaj chłopów. No i ci chłopi postanowili, że wzniecą bunt. No i wzniecili ten bunt. No i ten ziomek, ten biskup sobie tutaj pomyślał, kurde, muszę ich jakoś uspokoić, i zastosował pewnego rodzaju trik. I na czym ten trik polegał? Powiedział, słuchajcie, dam wam jedzenie, dam wam zboże, ale musicie na mnie poczekać w pewnym miejscu, w takiej stodole. Musicie się wszyscy tam do kupy zebrać, żeby było mi łatwiej wam to wszystkim dać. I ci chłopi zebrali się w tej stodole. No i ziomek postanowił, że zrobi coś z nimi, a mianowicie kazał swojemu wojsku zamknąć ich i spalić w piździec tą stodołę z tymi wszystkimi właśnie chłopami. I co się wydarzyło? I wydarzyło się to, tak głosi legenda, że nagle zebrała się straszna duża ilość myszy. Otoczyły tego władcę ziemskiego, no i zaczęły go gonić. I on spierdzielał i spierdzielił dokładnie tam oto na tą wieżyczkę. Taka mysia wieża to się nazywa. I myślał, że myszy nie dadzą rady i nie przepłyną przez tą oto tutaj rzekę, przez rzekę Ryn. No ale się grubo ziomek pomylił i trochę myszy utonęło, trochę przepłynęło, większa ilość za nim. On się zamknął tam, one przegryzły dziurę, dopadły ziomka i zeżarły go żywcem. Tak głosi legenda. I jeszcze jedna rzecz ważna. Ziomek był na tyle skąpy, tak chciwy bardziej bym powiedział, że ustawił swoich tutaj pracowników, czyli takich wojskowych, z kuszami, i ktokolwiek tędy rzeką sobie przepływał, kazał do nich strzelać, kto nie będzie chciał płacić. Taki gnój z niego właśnie był. I teraz, ziomeczki, chciałem pokazać wam z powietrza Bingen i okolice. To co? Wyciągam drona i filmuję. Warunki do filmowania były dosyć ciężkie, muszę przyznać, ale mieliście możliwość zobaczenia jeszcze jednej fajnej, interesującej rzeczy. Między innymi rzeka Ren
ma inny kolor niż rzeka Nahe, do niej wpadająca, Nahe czy Neje, do niej wpadająca. I widać to było doskonale z drona, jak różne są dwa kolory tej wody, nie? A my kierujemy się teraz na stację PKP, czyli Deutsche Bahn, i wracamy do miejscowości Heidesheim na nocleg, bo dzisiejszy dzień dobiega już ku końcowi i trzeba kierować się, zrobić robotę do spania, aby jutro jeszcze raz w to miejsce, w którym teraz jesteśmy, wrócić i stąd dalej iść w trasę, dalej iść piechotą. Fajnie to działa, muszę powiedzieć, jak robimy takie przystanki dwudniowe, bo wtedy mamy okazję właśnie iść z tymi lżejszymi plecakami i naprawdę fajnie to funkcjonuje. Jesteśmy bardziej tacy wypoczęci, nie jesteśmy zmęczeni, nie czujemy takiego obciążenia. A dzień dobry, witamy dnia kolejnego. Dokąd to się tak spieszysz teraz? Na pociąg. Na pociąg? Tak. To ty nie idziesz? Idę, ale wczoraj zaszłam za daleko i musiałam się cofnąć pociągiem. I co, ile mamy czasu? Ogólnie mamy 8 minut do dojścia na dworzec. 8 minut. To o której jest pociąg? O 9. O 9, a będziemy o której? 8:56. 8:56? O kurde. To mamy kupę czasu. Po co tak idziemy szybko? Żeby zdążyć. Zdążymy. No, kobiety tak mają. Ja bym był na 8:59 i 38 sekund. I jesteśmy już w Bingen. Zaczynamy dzisiejszy szlak właśnie stąd. I jeszcze jedna rzecz z pociągiem. Pociąg nie był o 9, tylko o 9:15, bo Natalia źle sprawdziła Nieprawda. pociągi, godziny odjazdu, Ja nie? zawsze muszę sprawdzać, bo Arek wszystko źle sprawdza. Tam było napisane wyjdź z domu o 9, a nie, że pociąg o 9. No moja wina. Ja myślałem, że jest o 9. Także z tego co mówiłem też, to mówiłem o tym, że na pewno zmienili rozkład jazdy w tym czasie, jak myśmy szli, że na 100% go zmienili, nie? Tak, żebym miał rację tylko. Nie no. Słuchajcie, Natalia ma rację. Nie boję się tego przyznać. Dzisiaj nam przyszło przedzierać się przez takie krzaczory. Nie dość, że jest mokro, to jest kłująco od tych właśnie krzaczorów takich, tych z kolcami. No i pokrzywy jeszcze wspaniałe, nogi nogi parzą, ale to dla zdrowia wyjdzie na dobre. Tylko ciekawy jestem, jaki odcinek tego właśnie parzącego, kłującego szlaku tutaj jest, bo idziemy centralnie wzdłuż Renu. Będziemy za chwilę tak odbijać w lewo, bo Ren skręca w prawo i mam nadzieję, że to się za niedługo skończy. Ogólnie nie lubię takimi krzaczorami łazić. Dzisiaj odcinek trochę asfaltowy. Ogólnie do tej pory ponad 1000 km już za nami. Nie ma tak wiele tutaj pobocza, żeby sobie stąpać, ale szczerze mówiąc, na chwilę obecną wolę iść asfaltem, bo ten las, co był z tymi krzaczorami, to nie, Arkadiusz odpuszcza. Ale fajnie, że pojawiło się troszkę tego asfaltu, że jest w miarę płasko, nie ma tak pod górę. Ciekawe, co będzie dalej, ciekawe, co będzie, jak będziemy docierać coraz to bliżej Treviru. Chyba tam jakieś górki są. Muszę przyznać, że nie idzie się dzisiaj łatwo wcale, bo pełno pagórków mamy po drodze. Nie ma żadnych wiosek, nie ma gdzie zakupić wody, nie ma gdzie zakupić jedzenia. Wodę ja mam akurat na wyczerpaniu, a Natalia ma jeszcze trochę. Masz jeszcze trochę wody, nie? Troszkę? Ile? Z pół litra? Mniej niż pół litra wody. A ja mam taką setunię wody. Tyle mi zostało, można powiedzieć. Do jedzenia co mamy jeszcze? Mamy orzechy. Coś jeszcze jest? Czekoladę. A, czekoladę mamy, ale to już chyba w stanie płynnym, jest ciepło. No, ciekawy jestem, czy po drodze będzie faktycznie jakaś miejscówka, żeby zrobić jakikolwiek zapas. A ile nam do celu? Jest?
Podobno, ale gdzie? Na mapie jest. Na mapie, to na mapie to może być. Ale jak przyjdziemy, się okaże, że zamknięta, to dupa. Ale przydałoby się coś zjeść. Przydałoby się zjeść jakiś drobny lunch, bo już jest koło godziny 14. Także w brzuchu już tam się coś dzieje. Już dostaję taką informację, że panie, zatrzymaj się pan, zjedz pan coś. Najlepiej by było, nie? No. A do celu finalnie jakieś może 10 km zostało do tego miasta, miasteczka bardziej, Rheinbühlen, gdzie idziemy. Fajnie, ktoś zrobił taki mały park linowy. Tu jest ogólnie po tej stronie restauracja, ale jest cholera zamknięte. Zamknięte jest do weekendu, dopiero w piątek otwierają. Niech to szlak. Jest i przy tej restauracji maszyna ratująca życie. Mają napoje. Mają wodę, Red Bulla, jakieś soki, kole i piwo. No i jakieś wino. A jak się nazywa miejscówka? A tak, jakbyście chcieli odwiedzić i przyjechać. I tutaj mamy folder. Co można w sumie robić? No jest ten park linowy, ja tutaj widziałem, w piłkę można sobie pograć, z łuku można sobie postrzelać. Bardzo dobre jedzenie ponoć tutaj właśnie serwują, czytałem opinię. I co? Ogniska jakieś tutaj robią, spotkania biznesowe. Ogólnie wszystko mają. No. A tutaj macie kontakt, jakbyście chcieli zadzwonić. Słuchajcie, ziomeczek ogólnie, który tam pracował, poratował nas wodą. Chciałem w maszynie kupić wodę, ale się okazało, że dziadyga w ogóle hajsu nie przyjmuje. No i ten typ jakoś tam kosił trawę i przyszedł do nas pogadać. Pytał się, co tam, jak tam. No i przyniósł taką skrzynkę wody i zakupiłem od niego właśnie wodę gazowaną i powiedział taką historię, że był tu w okolicach lutego jakiś typ, który szedł z Hamburga poprzez Berlin, Frankfurt, właśnie tędy do Santiago, tak jak my szedł, nie? Ale co najciekawsze było, że jak ten typ tu do niego podbił, to nie miał nic ze sobą, miał tylko taką butelkę, którą napełniał wodą i szedł dalej. No i niby powiedział temu ziomkowi, że jak idzie, to tylko ma wodę ze sobą, nawet nie ma żadnych pieniędzy, no ale to był luty. I ja się zastanawiam, gdzie ten typ spał w lutym, a wychodził w grudniu czy coś takiego, jak piździło na dworze, wiało złem i tak dalej, nie? Gdzie on spał i gdzie on jadł, albo co jadł i gdzie jadł. W ogóle jak my w kwietniu szliśmy, to No było właśnie, jak my w zimno. kwietniu wychodziliśmy, to już było cholera nieciekawie, jeszcze było nieciekawie, nie? A ten ziomek tutaj był w lutym, w górach, gdzie naprawdę piździ tutaj. Jest miasteczko Rheinbühlen. Na dzisiaj cel zrobiony. Ja tu będę skręcał w lewo, bo w sumie wchodzę do miasta, idę. Ostro w lewo. O właśnie, jeszcze nawigacja mówi skręć ostro w lewo. A ja tutaj będę się wbijał do miasta. Szukamy jakiegoś jedzenia, szukamy jakiegoś sklepu. No i dzisiaj też był taki zakręt trochę z noclegiem, ale o tym może opowiem za chwilę. Patrzcie, ziomeczki, co to jest? To jest automat barbecue. Zobaczcie, macie do wyboru różnego rodzaju mięsa, jakieś kiełbasy, białe, czerwone. Naprawdę jest sporo wyboru. A ile to kosztuje? Są nalepki, na przykład te 4 kiełby kosztują 7. Tutaj widzę marynowany, co, świnina marynowana 6,50, 7,50, jakiś kurczak. Te kiełby białe 7,5 euro gdzieś mniej więcej. Ale na weekend fajna opcja, jak utkniesz, nie masz jak zrobić grilla, nie masz kiełbasy, mięsa, no to jest automat. Sytuacja kreuje się następująco. Czekamy właśnie na drugi autobus. A dlaczego czekamy w ogóle na autobus? A to dlatego, że nie mogliśmy znaleźć żadnego noclegu w tym miejscu Rheinbühlen, do którego dzisiaj szliśmy, ale znaleźliśmy jakieś takie schronisko pielgrzymowe 20 km dalej, w miejscowości, do której powinniśmy się udawać jutro. I tam wzięliśmy sobie nocleg, w sumie 2 noclegi, 2 noce tam zostaniemy i jutro autobusem wracamy z powrotem. To już mega tradycją się stało. Wracamy z powrotem jutro autobusem do Rheinbühlen, a po to, żeby przejść z powrotem, żeby przejść ten dystans do Kirchberg, do tej miejscowości, gdzie powinniśmy być
jutro. Także w ten sposób zostanie rozwiązana sprawa. Jednym busem już przejechaliśmy i teraz czekamy na drugiego, który dosłownie pojawi się tutaj za minut kilka i później, jak przyjedziemy na miejsce, to oczywiście pokażemy Wam schronisko, w którym zostajemy. Pokażę Wam teraz miejsce, w którym śpimy. Zapraszam ze mną. Oczywiście myślicie, że tu? Na tych krzesłach? I ten rower jest do dyspozycji? Nie, tak naprawdę to jest tylko przejściowe. O, i jesteśmy, ale drzwi trzasły, we właściwym miejscu. Mamy taki salon. Nikogo nie ma tutaj oprócz nas. Zapraszam do łazienki. Kabina prysznicowa. Ogólnie zobaczcie, dużo muszel. No w końcu muszle to symbol Camino, nie? Drogi Jakubowej, muszla Jakuba. O, gitara i się znalazła na szafie. I proszę, zapraszamy. Mamy też kuchnię do dyspozycji. Musisz wspomnieć o tym, jakie wróżby tu mieliśmy. Tak, jakie wróżby mieliśmy. Wróżba Natalii. Soon you will be on the right way. Czyli wkrótce będziesz na właściwej drodze. A moja wróżba, i o tym dzisiaj rozmawialiśmy, że chcę jeść połowę z tego, co jadłem do tej pory. A tu jest napisane consume less, share more. Więcej się dziel, ale mniej jedz. Coś takiego, nie? No i teraz, Natalia, ciebie chodź, też zaproszę ze mną, bo ty tam jeszcze nie byłaś. W tej części, w której będziemy spali. Zapraszam więc na górę. Wchodzimy sobie na pierwsze piętro i mamy dosyć sporo łóżek do wyboru, do koloru. Mamy taką salę właśnie na pierwszym piętrze. O, i taki kącik, gdzie można sobie jakąś knigę poczytać. O, tu widzę jakiś przewodnik jest. O, z Bingen do Trier. Super. Aha, ale tutaj tak za wiele chyba nie ma. Bo to jest jako cały przewodnik, ma 128 stron i kosztuje około 13 euro. Czy to jest to? Nie. Tutaj tego chyba nie ma. Nawet poduszka jest z muszlą, zobaczcie. I Budda się znalazł jakiś. Wszystko tu jest. Wszystko tu jest. Dobra. To co, wybieramy się na jakieś drobne zakupy i trzeba zrobić obiad. I teraz najważniejsze. Dzik jest dziki. Dzik jest zły, bo ma bardzo ostre kły. Ile płacimy za to miejsce? A płacimy za to miejsce 18 euro za osobę za pierwszą noc, ale z okazji, że wzięliśmy 2 noce, to druga noc jest za 14 euro na osobę. Zapomniałem wspomnieć oczywiście o lodówce, o bardzo ważnej rzeczy. I co w tej lodówce siedzi? Mamy mleko, a to co jest? Nie wiem, taki sok jest. Mamy piwo bezalkoholowe, mamy piwo jakieś takie małe, tu jest większe, mamy wino i mamy wodę. Także lodówka jest zaopatrzona bardzo dobrze, ale najbardziej interesujące rzeczy dla mnie są tutaj, bo to są gary i piekarnik. Myślę, że jest spoko, coś można w nim tutaj zdzielać, jak to się mówi. Działać działa. Tak. Ale tu chyba widzę, że nie ma żadnego wentylatora. Dobra, coś wymyślimy, coś będziemy gotować. Już po zakupach praca w kuchni wre. Na obiad będą właśnie szparagi z taką oto cebulą, z czosnkiem, z masłem i z pomidorami. I do tego będą ziemniaki. Pewnie chcecie zobaczyć, jak wyszło finalne danie, które wygląda bardzo prosto, ale naprawdę jest wyśmienite. Proszę bardzo, tak wygląda oto finalne danie. Zabieramy się do jedzenia i życzymy oczywiście Wam smacznego. Jak coś jecie,
I zawsze możecie sobie takie szparagi też w domu przygotować, bo to jest mega, ale to mega dobre. Teraz jest zarypista pora na szparagi. Ziomeczki, kolacja była mega pyszna. Chciałem z góry Wam podziękować za to, że jesteście, za oglądanie i widzimy się w następnym odcinku. Widzimy się w następnej części przygody, która jeszcze trwa i trwała będzie. Dziękuję, wszystkiego dobrego, trzymajcie się, na razicho i ciao, a my obejrzymy sobie zachód słońca.